Dau. Di ni na ddim yma, na di? Na, di. Ath Nancy yn nhw gyd lansar. Beth ti'n bod na ti? Ti o'r champ. Ti o'r boi. O, just indigestion, dim ond. Mae'n lladfan wedyn o blyddau cynta. Just cer gytre, doc. Gysga. Dwi'n mynd... Sgynnau'n awydd bod ar ben y hun ar un o bryd y gwir. Of gwrs ni. Ti o'r boi. Fi yw'r boi. Mae indigestion yn un peth, Brian, ond mae ti siapoi. So yn y lle cyrna am biti balchder, rili nawr ma, mae perks wrth yn y lle cyrna. Os? Un peint am ddim bob nos Wener o nawr tan wyl y taro nesa. Doi, gyda'r bortred i peintod ar Rodri Deina Mish a'i roi'n y clwb rygbi. Rhywbeth i ysbrydoli'r tîm dan deuddeg, dyma. Di Rodri Deina Mish yn peintio? Mae fe'n renaissance, mae'n Rodri, gallu neud popeth. Tri a hwn yw'r gorau. Ti sy'n agor gwyl y cynhea o flwyddyn nesa. Mae'n amazing. Mae'r champ yn rhedeg rhwng y pentre unwaith mewn dim byd, ond y cyrn. Dim ond y cyrn? Ie. Yeah. Felly, unwaith lymyn. Rhedeg yn oes lymyn heb ddillad. Ie. Yeah. Mae'n berg? Brian, mae'n fraint. Sut ti'n gallu yfad? Oedd o'ch chdi'n wyrdd rhyw awr yno? Wdes i mas y bac wedi'n gopo off da Janice yn y carpac. Fel y boi nawr. Janice. Janice, ti'n council? Dim ond gi sy'n cael galw yna. Sy'n clywed ti'n gwyna a laddau ti. O, mae hyd yn briod, nadi? Wel, odi. Ond, yr wyl, ti'n mor, mae'n neud pethau bobl. A mae gwrin jald y fe. Mae'n y carchar am ddynlafiad. Nag e, GBH, wellodd y boi. Gath gaz, bim lynau, ond fydden iawn. Dai, wedi meddwl, gafodd Gareth gaz bim lynydd yn 2009. Jyst goffa ffôn o rwy'n.